Eesti Esu. Tere head Eesti Esu vaatajad, kuulajad. Täna on mul külas juba teist korda Inga Lunge. Tere Inga. Tere. Inga, sa said tohutu saavutusega hakkama vahepeal. No ma ei järjesta neid saavutusi enda puhul üldse mitte, aga see on üks väga suur asi tõesti. Nii mitmeski mõttes, aga see on kummaline, kuidas vaat kirjutamine, kui sa teed näiteks lavastust on ju, või oled näitleja või oled siis lavastajad, siis see asi kulmineerub selle lavastuga, siis sul on kohe need vaatajad seal, sa saad nagu mingisuguse kuidagi sa nagu tajud seda nagu paremini, nüüd asi sai valmis on ju, ja nüüd on tehtud. Et eks selle raamatuga on veidi ja see on ju mul juba 3. raamat, et tegelikult on see kuidagi nagu teistmoodi, et ma kuidagi nagu vaikselt hakkan nagu aru saama, et ta nüüd on olemas ja valmis ja ma arvan, et see päris õige tajumine iseenda poolt äkki tuleb alles siis, kui ma ükskord selle uuesti läbi loen ise nii-öelda, olles sellest veidi eemaldunud, et ma olen tähele pannud, et kui ma võtan mingisuguse distantsi iseenda tööst, just kirjutatust, et siis tagantjärgi ma ise oskan seda kõige paremini hinnata, et kas see nüüd tuli kenasti välja või mitte. Vanaduspõlves alles loed läbi uuesti. Ei, võib-olla varem, et näiteks lasteraamatuga juhtus küll niimoodi, et kui tuli koroonaaeg, siis me lugesime kodus, siis tegime nii-öelda väikse stuudio, nii et Toomas salvestas, mina lugesin siis lasteraamatut Nupukas Noora ja siis seda lugedes kuidagi mind tabas see rõõm, et appi kui toredasti kirjutatud, et ise endale seda komplimenti teha on täitsa tore. Aga praegu on ta on just väljas, nii värske ja ma veel olen natukene nagu pidetu selles osas, et mõned inimesed on lugenud ja juba tagasisidet ka andnud ja mul on hea meel näha, et ka need, kes ei tea Karlovast midagi, et ka neile on ta, nii nagu ma lootsin, et ta on ikkagi loetav ja põnev. No jutt käib siis Inga uuest raamatust. Minu Karlova kellelgi ei ole kiire. Eile lugesin seda rõdul, pahvisin sigarit ja lugesin, peaaegu jõudsin läbi. Selle põhjal jäi mulje Karlovast justkui täiesti fantastilisest paradiisimaast. Et seal on kõik kahekordsed puukuurid, kogukond, lapsed, kassid, koerad, täiesti fantast koht. Et ma kujutan ette, et kui inimene, kes ei tea mitte midagi Karlovast ja võib-olla mõtleb, et mis seal Tartus üldse toimub, on ju. Et siis tekib küll see tunne, et tahaks juba kähku sinna. Jah, võikski tekkida. Ma arvan, et võikski tekkida ja Karlova praegu muutub hästi kiiresti ka. Et ka need, kes on käinud ja võib-olla elanud seal mõnda aega tagasi, et ma usun, et kui nad tulevad nüüd, et siis on seal väga palju muutunud ja ehitatakse palju juurde ja uuendatakse, et ta on tõepoolest selline koht, kui ma nagu siit, praegu me oleme Tallinnas, eks ju, kui ma siit Tallinna poolt vaatan, siis ma mõtlen küll, et Tartus võiksin ära eksida küll. Et kui on Tartus sattumist või Lõuna-Eestisse üldse, et siis kui mitte kuhugi mujale, no siis õhtu võiks veeta Parlova baaris. See on täitsa nagu omaette siuke vaatamisväärsus, et lähed, käid seal mööda neid tänavaid, mille nimed on ka juba nii siuksed fantastilised, Salme ja Õnne ja Linda ja... Just. Aga Inga, kuidas sina üldse Karlovasse jõudsid? Et sa ei ole ju Karlovas sündinud, aga siin raamatus muidugi sa natuke sellest räägid, seda lugu, et kuidas sa Karlovaga seotud oled. Aga kuidas sa siis Tallinnast sinna jõudsid? Eks minu elukohad on olnud kuidagi väga voolavad ja erinevad, kui ma mõtlen tagasi oma lapsepõlve ja kooliaega ja nooruspõlve, siis sündinud ma tegelikult niimoodi sünnitusmajas, olen Tallinnas. Siis Pärnus vanaema juurde, kus ma elasin tegelikult elu esimesed 5 aastat ja pärast kõik koolivahajad, nii et ka Pärnus on väga palju nii-öelda neid lapsepõlvemälestusi just. Kooliaeg on, kui me oleme praegu siin, siis siit üldse mitte kaugel 21. keskkoolis ja siit ka siin Tallinnas olles, no ma olen elanud ikkagi väga-väga paljudes kohtades, nii et kui Toomasega kunagi algusaegadel Tallinnas sõitsime, siis ta ütles, no Inga, see ei ole võimalik, et sa oled kõik kohad läbi elanud, aga tegelikult nii on. Et esimene elukoht oligi siin siis 21. keskkooli vastas kohe kõrgel 7. korrusel. Sealt kolisime me
Vanalinna Väike-Karja tänavale, Väike-Karja tänavalt Feelmanist Nõmmele Õuna tänavale, vabandust, sealt tagasi Vanalinnast Viimsisse, Viimsist Kalamajja, Kalamajast Lasnamäele, Lasnamäelt Õismäele ja Õismäel 2 erinevas kohas. Ja siis sealt veel siis Rannamõisa sinna Tabasalu taha, eks ju. Et neid kohti on olnud kuidagi nagu hästi palju. Ja risti igatepidi, jah. Et ja kui ma Toomasega tuttavaks sain, siis see sattus olema selline nullpunkt minu elus, et ma olin jälle kuidagi nagu puhtalt lehelt just alustamas ja olin siis Viimsisse jõudnud jälle ringiga ja iseenesest mind ei olnud Tartu kuidagi tõmmanud üldse või need minu käigud Tartusse olid pigem tekitanud sellist kummastust ja arusaamatust ja minu jaoks oli ta kuidagi selline veider linn ja mulle päriselt tundus, et inimesed on sunnitud seal elama, et ju neil ei ole mingit paremat kohta, kus olla, et vaesekesed. Ja juhtus nii, et ma olin seal Toomasel küll siis niimoodi külas käinud, aga mul oli selge arusaamine, et kui ta tahab, et siis koliku minu juurde või et siis elame kuskil siin pealinna lähedal. Et siin olid need rajad ja teed mulle juba tuttavad. Aga juhtus nii, et ma otsisin lapsele lasteaia kohta ja sattus selline hetk, et tõesti, mitte kusagile seda ei saanud, just kui mingi tohutu buum, pisikeste laste buum ja ma olin mures, sest et sa ei saa teha ühtegi oma erialast tööd ka, et kuidas sa lähed teatrisse, proovi, kuhu sa lapse eest paned või siis kannad kaasas, et vahel kandsingi. Ja Toomas siis pakkus välja, et võiksime siis uurida, et äkki Tartus leidub selline koht ja kuigi mul ei olnud tõesti mingit plaani sinna Tartusse elama asuda, siis juhtus nii, et kuna lasteaia koht sinna leidus, meie kodus siis üldse mitte kaugele ja väga ilusas kohas ja siis see ainukene tingimus, et olla seal täieõiguslik liige või et siis saada see lasteaia koht oli see, et tuleb olla Tartu linna kodanik ja tõepoolest see niimoodi välja nägigi, et mul oli see pass näpus ja ma läksin siis Tartus linnavalitsusse ja ütlesin, et tere, et nüüd ma hakkan tartlaseks ja hakkasingi ja järgmisest nädalast oli lapsele lasteaia koht olemas ja vahel elu mingid sellised käigud teeb ja nii nagu ütleb Vivi Luik, mulle hästi meeldib, et elu muster on nii suur, et see liiga lähedalt ei saa seda näha. Ja kui ma praegu vaatan tagasi, ma saan väga täpselt aru, et miks kõik see pidi niimoodi minema ja miks ma pidingi sinna Karlovasse sattuma. Mitte kuhugi mujale Tartus, vaid just nimelt sinna Karlovasse ja mis on nagu ka see põhjus olnud, et miks ma ennast seal kohe algusest peale, just nimelt Karlovas, mitte kuskil mujal ennast ka väga hästi olen tundnud, et seal on hästi kodune olla ja hästi turvaline olnud olla ja see tuli alles siis aastaid hiljem välja, et miks ma ennast seal päriselt nii hästi tunnen. Et aga niimoodi mõnes mõttes romantiliselt ja mõnes mõttes hästi praktiliselt see tee sinna Tartusse viis. Ja praeguseks, ma olen halb aastaarvudes, et aga see on üle 15 aasta siiski, mis ma olen nüüd juba Tartus elanud ja just nimelt seal Karlovas ja ma näen nagu seda tulevikku veel vähemalt nii kaua, kui lapsed mõlemad siis on kooli lõpetanud, et ühel on see kool nüüd juba läbi ja teine läheb 5. klassi, nii et vähemalt selle aja lõpuni kindlasti Karlova ja kindlasti just täpselt seal, kus me elame. 7 aastat veel siis. No vähemalt. ja. Aga jah, see, kes siis teada tahab, kuidas Inga on Karlovaga veel sügavamalt seotud, siis see võib seda lugeda raamatust, mille paneme kuulajate vahel loosi. Kes seda tahab, siis jätke siia video alla kommentaar ja öelge näiteks, mis on teie lemmikraamat ja siis Inga paneb siia oma autogrammi sisse ja siis üks kuulaja saab selle raamatu endale. Ma kohe segan vahele, mis on sinu need lemmikud, minu meelest see on nii keeruline küsimus. See on keeruline, aga raamatutega ma arvan, et see ajast aega minul jälle muutub. Et ta on niimoodi, et vahepeal on mingi üks asi kõnetab ja siis teine vahel tuleb mingi asi jälle tagasi. Aga mis sul praegu on? Ma küsin siis nii praegu. Praegu? No mul on vist läbi aegade üks ainus, mis on Meister ja Margarita. Ma just tahtsin öelda, ma kuidagi nagu lugesin juba su silmist. Ja väga hea valik.
aga siis jah, üks kuulaja saab selle endale. Igatahes see suhtumine või see, millest sa rääkisid, et sa ei saanud kuidagi ei mõistnud, et mis need Tartu inimesed seal seevad, et kas nad on sinna kuidagi sunniviisiliselt peavad seal olema, et no ma ise olen Tartust pärit ja olen seal Karlovas isegi 2 korda elanud. Ühe korra nii noorelt, et seda ma ei mäleta ja teise korra ülikooli ajal Tähe tänaval. Et mulle ta muidugi jubedalt meeldib ja mina olen siin pealinnas alles nagu viimased aastad olen elanud siin ja siis seda suhtumist nagu tüüpilise tallinlase suhtumist Tartusse, seda ma olen kohanud kõvasti ja tundub, et alguses sinul oli ka natuke selline suhtumine, et mida seal Tartus üldse nagu teha? Mida seal teha, mida sa teed väikses linnas ja kuidagi see midagi ei ole teha. Mitte midagi toimu seal. Ja ka praegu ma arvan, et see erinevus läheb nagu mõnes mõttes nagu suuremaks isegi, et ma näen seda siin pealinnas inimeste puhul seda mida nad ise ei pane tähele enam. Et see on nagu nii nende mugavustsooniks muutunud, et see meeletu tiks ja tempo ja see stress, et kas sa kuhugi jõuad või millal sa jõuad ja mis kellaks sa pead kohal olema, kuidas nüüd siin liiklus on, nüüd teil on kõik üles kaevatud, siin ei saa üldse kuskile liikuda, et sellist ärevust on hästi palju ja sellist, väga palju ka sellist edule orienteeritust ja vähem ruumi ja aega olla iseendaga ja päriselt kohal ja Tartusse minnes, no ma olin ju päris noor, et tõesti ma ehmatasin, mis ma teen seal? Mis ma teen? Noh, et kui sul on kõik tööd ja asjad, mis sul üldse olid, on Tallinnaga seotud, on ju, et sa lähed sinna, mis tegema hakkad? Ja kui ma ühel hetkel sain aru, et see on ainult nagu peas kinni, mis vahet seal on, kus ma elan. Ma saan ikka oma tööd teha, et ükskõik, kus ma olen, on ju, et eriti kui sul on autojuhiload või sõida, siis praegu on bussiühendus väga hea, rongiühendus väga hea. Et tegelikult see ei piira sind ja pigem elamiseks, ma praegu näen küll, et elamiseks, jumal tänatud, et elu on niimoodi sättinud, et mul on elamiseks selline koht, kus sa saad ennast päriselt nii-öelda lõdvaks lasta ja ennast maha laadida ja näha natukene nii-öelda suuremat plaani. Et tööl võib siin käia küll siin Tallinnas ja ma käin ikkagi küllaltki tihti ja mõndadele võib olla jäänud selline mulje, et ma elangi ikka endiselt Tallinnas. Sellega on nalja saanud küll, et lepime kokku näiteks, et noh, ma ei tea, mingi intervjuu näiteks, et me teeme seda, kuule, teeme Salme tänav. Väga tore. Mulle sobib väga hästi Salme tänav, ma elangi Salme tänaval. Ja siis tuleb välja, oi, ma mõtlesin Tallinn. Et need tänava ju nimed ju ka kattuvad, eks ju, Kalamajas on ju ja näiteks Karlovas. Et aga see rütmivahe oli väga erinev ja oli alguses täitsa nagu võõrutusnähud sellest Tallinna rütmist välja tuleku võõrutusnähud. Mis väljendus selles, et tekibki selline nii-öelda tremolo iseenda sees, et kerge ärevus, et mis ma pean tegema, kas ma pean kuhugi jooksma. Ja tegelikult sul jääb aega üle, sa teed mingi plaani, mulle meeldib näiteks hommikul mõelda, et mis ma täna tahan jõuda ära teha. Sa näed, sul jääb aega üle. Mis teed? Et just korraksid laisk või sa ei tee midagi. Aga et saab elada ka, et võib minna jõe äärde või võib minna jõe peale või võib minna kalale. See ongi see suhtumine. Mulle tundub, et kui sa praegu seda kirjeldad, siis ütleme inimesele, kes ei tea Tartust väga midagi, ongi sinna võib-olla sattunud paar korda elus, terve elu siin Tallinnas elanud, et talle kõlab see võib-olla siis niimoodi, et Tallinn on noorte inimeste linn ja Tartu on vanade inimeste linn. Kuigi Tartu on ju suur ülikoolilinn meil. Mina ütleks vastupidi, et Tartu on just nimelt noorte inimeste linn. Et Tallinn on, ja see on muutunud ka selle siis üle 15 või rohkem aasta jooksul, mis ma olen näinud siin, kui ma olen käinud. Ja ma usun, et seda panevad tallinlased ise ka tähele, võib-olla vähem kui mina näen, et väga palju on siin muud keelt, mitte eesti keelt. Kui sa lähed vanalinna, eks ju, et siis kutsutakse kuhugi restorani ja tihti lugu minu poole ei pöörduta mitte eesti keeles. Ja siin on väga palju rohkem vene keelt, inglise keelt, soome keelt,
et kohati ei saa isegi aru, et kus need eestlased siin on, et kas me oleme Eestis, et sealt lõuna poolt vaadates tihti lugu, minu Keranen teeb seda nalja või et käid siin pealinnas ära ja siis tahad jälle Eestisse tagasi sõita. Eestisse tähendab seda, et lähed Tartusse. Ja Tartus on noori ja nad jäävad ka silma, neid on kordades rohkem, sellepärast, et seal on ülikool, mis tõmbab siis noori ligi üle Eesti. Ja noorte osakaal on ikkagi ääretult suur ja kui ma räägin sellest, et on aega elamiseks ja olemiseks ja ma näen ka seda, kui ma olles praegu rääkinud mõndade noorte inimestega, et paljud tulevad sinna, seal on ülihea haridus, eks ju, nii keskkooli astmes kui ka ülikooli astmes, et paljud tulevad näiteks juba keskkooli, et hästi suur tung on Tallinna koolidest ka siis Tartu keskkoolidesse ja jäävad sinna püsima ka edasi siis ülikooli. Et mulle tundub see kuidagi nagu eluterve, see atmosfäär, mis meil seal Tartus on. Ja kui me nüüd lähme nagu Tartust väiksemasse veel sinna Karlovasse, siis nii suurt turvalist ja samas mitte mingeid raame sulle seav kogukonna tunnetus on seal Karlovas. Et sa oled sinna oodatud ja seal vastu võetud ja sellele on väga suurt jõudu andnud just nimelt näiteks see Parlova baar, mille Simone on sinna loonud, et kus on täpselt see atmosfäär, mis ei ole sealt kaotsi läinud selle loomise algusest alates, et no kuidas seda kõige paremini seletada? No vaata, kui sa oled väike ja siis sa muretsed, kus, ma ei tea, kolid, mina kolisin palju, et näiteks kuidas ma leian endale uued sõbrad, on ju. See ema ikka ütleb, et mine välja mängima, no. Ja siis sul on imelik, et sa lähed sinna välja ja siis kuidagi oled seal alguses, niimoodi kõõlud seal nurga peal. Ja siis juba keegi tuleb, eks ju, hakkabki sinuga juttu tegema või et kes sa oled või kust ja leiadki uued sõbrad. Kui sa oled täiskasvanu, siis väga keeruline, kuidas sa leiad neid uusi sõpru? No sealt sotsmeediast võib-olla või ma ei tea, on need mingid äpid, kus sa saad seal inimesi otsida või käid pidudel või käid pidudel või. Aga vaat Parlov on nüüd selline koht, et on ja see mulle hästi meeldib, et seal ilma igasuguse pingutuseta ja et seal on see, et kui sa tuled ja sa mitte kedagi ei tea, mine istu seal laua taga natuke. Kuna seal ruumi väga palju ei ole, siis varem või hiljem keegi tuleb, istub sinu kõrvale. Või sa oled ise juba istunud kellegi kõrvale ja juba jutt läheb. Sest seal on, see atmosfäär ongi seal selline. Kõik on kõigiga kohe, me oleme koos, me oleme siin koos. Ja siis jutt viib ühest asjast teiseni ja saadaksegi sõbraks ja tuttavaks ja sinna kogunevad tihtilugu, võivadki olla kultuurihuvilised inimesed võib-olla rohkem ja lähebki üks jutt võib teiseni ja tuleb välja, et tegelikult meil on ühiseid tuttavaid päris palju või et see on koht, mis ootab siin tavasüli, et sama fenomeni ma ei ole näinud mitte kusagil mujal Eestis. Et ma võin ju siin Tallinnas minna mingisse baari istuma. No võib-olla mõni tuleb selle pärast, et sa oled võib-olla natukene tuntum nägu, aga põhimõtteliselt tegelikult see ei haaku sinu külge mingisugune kamp inimesi. Et seal võib täitsa olla see, et sa istud laua taga ja siis tuleb üks, teine, kolmas ja me keegi ei tunne võib-olla teine teist. Ja siis niimoodi istume ja räägime ja on kõigil mõnus ja tore olla ja ei ole seda koormat ka, et ma lähen nüüd välja või mis ma selga panen või kuidas ma välja näen. Mõni tuleb kodust oma sussid jalas ja teine tuleb kuskilt linna pealt ja Parlova nimi peab ütlema on ka ikkagi nagu täpselt nagu naelapää pihta, et see on nii suupärane ja seostub siis selle linnaosaga. Just. Aga rääkides sellest, et kui sa ütlesid, et Tallinnas on kõigil kuidagi kiire, et sealt ma selle seose lõingi, et mina näiteks kogu aeg elanuna Tartus on ju, ma arvasin, ma kunagi Tallinnasse ei taha kolida, et nii kui ma alati Tallinnasse tulin, siis ma sain kohe aru, et inimesed astuvad veits teistmoodi, veits kiiremini, nagu kõigil on siuke kerge vedru on nagu on ju sammus sees. Aga nüüd ma nagu seda naudin ise, et nüüd ma tahangi olla siuke... Sul on see rütm sees, sellega harjub ära. See saab osaks sinust, et ega siin elades ma ka seda ei tajunud. Et samamoodi, et ma olin kuidagi sellega harjunud ja lõbus ja tore ja kõik muud, kui midagi toimub kusagil ja sa võid minna nagu veel kiiremasse, kusjuures mis ma olen avastanud, et see on huvitav, et veel kiiremat tempot on lihtsam siis vastu võtta. Et näiteks kui ma Londonis olin,
siis seal oli see tiks veel kiirem, et ausalt öeldes, Tallinn on köki-möki sellega võrreldes. Et see Londoni tempo, et see, et kas sa jõuad metroosse ja kus sa sealt edasi liigud ja vahemad on pikad ja kui sa jala lähed või, et seal on see veel kiirem, veel. Ja mida kiiremaks see läheb, seda kuidagi nagu üksikumad tunduvad need inimesed seal sees, et nad päriselt enam teineteist ei märka ja päriselt enam kokku ei saa. Et kuidagi seda üksindust, seda on seal kuidagi hoopis teistmoodi on rohkem. Ja mis on huvitav, et nüüd sellest tihedast ja kiirest tempost, et sealt enda süsteem ära harjutada, et ma lähen kuhugi rahulikumasse kohta. Siit praegu lähed rappa. Mis siis inimesed teevad rabas, teen ka ruttu paal pilti, matkan, käin ruttu selle raja läbi, aga mitte see, et ole nüüd. Et et sinnani jõuda, et see on nagu sellest kiirest tempost aeglasesse minemine on kuidagi mulle tundub inimestele raskendatud. Et see ei tule nii kergelt, et seda kiiremat tiksu me võtame kuidagi nagu kiiremini omaks, mis on kummaline. See on ka kuidagi selle, kui me räägime just Parlovast ja sellest väljas joomas käimisest või niisama väljas käimisest, siis mulle alati tundus see, et muidugi elades nagu seal Tartu kesklinna pool, viimasel ajal, kui ma kolisin Tallinnasse, et siis see Tartu kesklinna tänav, Rüütli tänav, et siis mulle tundus, et kogu see elu nagu koondub ühele tänavale, et Tallinnas on hästi nagu fragmenteeritud see, et kuhu sa lähed ka, ma ei tea, kas Telliskivisse või sa oled vanalinnas või need on omavahel nagu üsna siuksed kauged kohad on ju. Et mitte isegi võib-olla vahemaade poolest, aga lihtsalt kuidagi sellest atmosfääri poolest. Aga mis sa ütleks, et kui me räägime just Karlovast, et tegelikult Tartul on ka ikkagi, nii väike ta ei ole, et seal on ikkagi oma ilmed, et Annelinn versus Karlova, 2 üsna erinevat kohta. Mis selle Karlova essents on, et kui sa selle prooviksid kokku võtta, et sinu jutust juba natuke muidugi tuleb välja, on see kogukonna teema, on ju, aga mis teeb Karlovast Karlova? Annelinaga ei ole nagu päris aus see võrdlus, võib-olla siis Supilinnaga võiks olla Tartus teise linnaosaga, siis see võrdlus võib-olla täpsem. Ja erinevus on võib-olla selles, et tegelikult seal Karlovas on kõik põhiline eluks vajalik sul olemas selles ühes linnaosas. Et suuremates, kui sa võtad ka võib-olla siin Tallinna lähedal, peaks lausa hakkama mõtlema, et sul on oma kirik, Karlovas on neid lausa nagu mitu tükki, eks ju. Et sul on kool, lasteaed. Ütleme, et Tallinnas on need linnaosad valdavad väga palju suuremad. Et Karlova linnaosad on väiksed. Et siis tavaliselt ei ole niimoodi, et sul oleksid kõik need asjad nagu kaetud või et oma teater, oma kunstipood, galerii, oma kõik, et see, et sul tegelikult ei olegi eluks olemiseks tarvis sealt linnaosast üldse väljagi minna. Ja samal ajal on ta aedadega, seal on õhku, seal on ruumi, seal on loodust palju. Et ma arvan, et see on midagi, mis on võib-olla teistmoodi võrreldes siis mõndade teiste linnaosadega. Ja Karlovas on, aga see on jällegi mõnes teises linnaosas ka, väga palju sarnaseid jooni on, ütleme, Tallinna Kalamajaga. Ja nad on ka kuidagi paralleelselt, ma olen vaadanud, kuidas nad arenevad ka nagu väga-väga sarnaselt, et ma olen ka Kalamajas elanud ja on sattunud siis täpselt sellel perioodil elama, kus võib-olla ei olnud kõige turvalisem seal veel elada. Et praegu on seal äge ja noortapärane võib-olla, aga seal on ka praegu veel säilinud, et Kalamaja on mõõtmatult palju suurem, kui on Karlova, on ju, et seal on veel selliseid kohti, kus ei ole minu meelest ikkagi turvaline liikuda või et sa täpselt ei tea, et kas sa tahad seal õhtul päris hilja tänaval ringi kooserdada. Aga et Karlovas on sellist boheemlaslikkust on palju ja samamoodi noori, ütleme, et Kalamajaga väga, väga palju sarnaseid jooni, väga palju sarnaseid jooni. Aga kui sa enne tõid selle näite nagu selle Tartu põhjal, siis see, mis ma olen näinud nagu siin Tallinnas on see, et midagi toimub kusagil.
noh, ma ei tea, mingisugune festival või mingi asi, et siis ta ikkagi on koondunud mingisse ühte kohta, on ju. Et noh, et kui sul on PÖFF, on ju, et siis ta on, noh, ütleme seal kinode vahel või et rahvas liigub seal kuskilt sealt mingist ühest hotellist, on ju, nad tulevad, on ju, ja siis liiguvad seal kinode vahel. Et Tartu on nii, et kui sul on midagi toimub linnas, siis on see linn kõik sellest haaratud. Et on draamafestival, siis kõik on haaratud sellest draamafestivalist, et ta on just nii parajalt väike ja kompaktne, see ütleme selline väga hea festivali linn, et toimugu mis tahes või et sul on see armastusfilmide festival seal või on mingid mingid üritused või on nüüd see autovabaduse puieste, et siis ta tegelikult mõjutab kohe tervet linna. Ja see on see kõige suurem vahe ilmselt nagu Tallinnaga, et kui siin midagi toimub, ütleme, ma ei tea, Mustamäel või kusagil linna serva pool, et siis on see seal, siis see siinset elu väga ei mõjuta. Siis on ikkagi see vana hea teooria, et see mingi kogukonna suuruse teooria, et Tartu üleüldse on niisugune parajalt väike ja Karlova on justkui linn linnas siis, et Karlova on nagu veel väiksem ja veel parajam nagu siis on ju. Et see on mingi see teooria, mis öeldakse, et ala inimene ei saagi elus mäletada vist üle mingi 100 või 150 inimese ja see ongi üks siuke toimiva kogukonna ideaalne suurus on ju. Et siis ongi nagu see teooria, et ongi kõik, mis linnad on, ma ei tea, mingi ala üle 100 000, need nagu tekitavad üksildust inimestes või enne kui sa mainisid seda üksildust, siis tuli meelde, rääkisin just ühe tüübiga, kes on hästi palju käinud Jaapanis on ju, ja Jaapanis on küll tohutult palju elanikke, kõik justkui elavad väga-väga koos, aga kõik on kuidagi nii üksildased ja mingid tohutud jaburad leiutised, mis nad teevad, et oma üksildust seal natukene leevendada on ju. Et siis ikkagi, noh, kui ma ise Tartus elasin, siis mulle tundus, et ma proovisin seda väiksust kuidagi defineerida sellega, et mu lemmik osa Tartust on see, et igale poole saab kõndida. Et kui sa väga tahad, sa võid ühest linnaosast teise kõndida mingi 2 tunniga, aga see on ka maksimum, tavaliselt sul ei lähe üle poole tunni kuhugi jõudmiseks. No ma tahaks näha, kus sa leiad selle, nagu see 2 tundi on väga keeruline leida. Kui sul aardlast on traadile. No jah, et siis, kui ma lapsega käisin jalutamas käruga, siis ma sain aru, kui väike see Tartu tegelikult on. Sest lapse uned on ju, kui ta on kärvus, siis ta on väga pikad on ju, no kuhu jalutada. Ja sul lihtsalt linn saab kogu aeg otsa, et kuhu sa lähed. Et jah, siin on ilmselgelt ka väga oluline faktor see, et võib-olla oleks see kõik väga teistmoodi, kui ma oleksin üksi ja mul laps ei oleks. Et praegu ma näen nagu seda väga suurt plussi selles, et kui lapsed käivad seal koolis, oma ringides, kuidas see haridus ja kuidas see kõik on nagu üles ehitatud, et mulle meeldib see, et ma saan oma lastele pakkuda sellist nii-öelda turvalist ja tervet keskkonda, vaimses mõttes just eriti. Et loomulikult näen ma seal ka kaubanduskeskuses lapsi hängimas, aga mitte sellisel määral, et kuidagi seal on ikka seda, mis eriti mulle Karlovas meeldib, see, et kopp ukse peale ja kas Noora täna välja saab ja siis lapsed jooksevad sul õues ja päris need mängud, õuemängud, et see lapse ja noore kasvamiseks on see ideaalne keskkond. Et ma arvan, et kui sealt sellest keskkonnast tuleb keegi nüüd, näiteks nagu sina, tuleb siia pealinna, siis mulle tundub, et tema platvorm on parem. Et tema platvorm on nagu tervem, et on ise rohkem paigas ja siis sa võid siin ka hakkama saada, nagu, mulle tundub kuidagi nagu kergemini. Et aga siin on oht, mitte seda, seda on alati ja igal pool, aga mulle tundub, et selles tohutus tempos ja kiirustamisel ja edule orienteerituses on ikkagi see oht, et me kurname lapsed väiksena nii ära, et nad on lihtsalt õnnetud. Ja seda on ju kuulda ka psühholoogidelt, et see on probleem. Et lastel on seda juba depressioonid ja kõik need ka stressi ja kõik muud tunnused, et nii ei ole hästi, nii ei tohiks teha. Et kui me suudaksime, olgu see linn siis kui suur tahes, et kui me suudaks seda sama sellist turvalist keskkonda nagu hoida, et neil oleks hea mõnus kasvada, et neist sünniksid ja kasvaksid terved, rahulikud inimesed. Ja ma nägin
nüüd ma elan ise siin üsna keskel Keldrimäel ja siis ma alles hiljuti nägin väikseid vene poisse mängimas palliga väljas, siis ma vaatasin niivõrd haruldane vaatepilt, et lihtsalt mängivadki palli. Et muidu ei istu kuskil väljas ja telefonis ja sihukest asja nagu väga ei näe. Aga kui sa räägid sellest, et kuidas sa Karlovasse jõudsid ja millises seisus sa elus oled, et kuidagi juba hästi kõik klapib, et sul on lapsed ja niimoodi, et huvitav, milline see raamat oleks siis, kui sa näiteks oleksid, ma ei tea, sunnitud olnud kolima Karlovasse 20-aastasena, et siis võib-olla see raamatu lõpp oleks niimoodi, et jumal tänatud, et ma siit Karlovast minema sain, pidasin vastu 3 kuud. Võib-olla, kõik võib olla, et see, ma ütlen, et mustrid on elumustrid nii suured, ega me ei tea ju. Aga et praegu on see sattunud tõesti väga õigel ajale ja ma arvan, et ka vahe oleks siis, kui ma oleksin sattunud veel, ma ei tea, hiljem, ütleme, et ma olen vanem hoopis. Et ma praegu ei näe nagu seda Tartus elamise juures mitte ühtegi takistust või miinust oma töös, pigem näen nagu plusse. Ja see, et mu kodu on natukene võib-olla kaugemal kui siin võib-olla mõnel teisel, kui ta siit stardib. Kui te vaadate praegu teie liiklus, siis ausalt öeldes on suur tõenäosus, et ma jõuan koju enne, kui keegi, kes hakkab siit, ma ei tea, siis ütleme, hakkab, ma ei tea, tuleb sealt Tabasalu poolt hoopis, et tahab Viimsisse jõuda ja läbi selle kesklinna liikluse. Et võimalik, et ma jõuan enne. Ja see kõik on suhteline. Et elamise mõttes on jah, praegusel hetkel on nii. Ja eks ma kirjutan sellest seal raamatus ka, et ma tajun ja näen, ma ei tea, mis tulevik toob, aga mulle tundub, et ma liigun veel aeglasema tempo poole. Selles on mingi oma paradoks, et ma tegelikult teen palju erinevaid asju, mulle väga meeldib mu töö ja erinevad asjad, erinevad projektid, millega ma olen seotud, et see ei ole selles mõttes mu ambitsioonega kuidagi nagu kärpinud, et mingid asjad jääksid tegemata sellepärast, et ma olen seal Karlovas. Vaid pigem mulle tundub, et see annab mulle jõudu juurde. Et ma saan ennast laadida ja mu pilk on kuidagi nagu selgem. Ja mulle tundub, et ma liikuks veel aeglasema rütmi poole, et täna siit sõites küll, et ma lähen oma maakoju, mis on siis keset Eestit, kus otse konkreetselt ei ole ühtegi naabrit isegi mul ümber, et kus ma saan olla täiesti selle looduse sees ja juba ma näen, et mul seal mingeid sihte seada, mingeid asju selgeks mõelda, midagi kirjutada, luua on palju lihtsam, mugavam ja kuidagi õigem kui isegi Tartus. Nii et ilmselt ma vaikselt harjutan ennast veelgi aeglasema rütmiga iseenda elu jaoks. Mis ei tähenda seda, et ma aeg-ajalt hüppan kiiremasse temposse. Teen ruttu siin asjad ära ja ausalt öeldes ei ole hullu midagi siin Tallinna linnas, annab sõita autoga küll. Muidugi neil, kes tulevad esimest korda, võib olla keeruline, aga ma juba tean neid lõike, kus kohas saab natuke kiiremini. Salakäik. Ja. Siin raamatus ütlesid huvitavalt, et oli see vist niipidi, et alati tee Tallinnast Tartusse on lühem kui Tartust Tallinnasse. Jaa, see on täiesti huvitav paradoks. See on nagu, eks sa räägid Tallinna inimesteks, neile tundub, et issa, kuhu sa sõidad. Ja mulle endale tundus ka, ma mäletan minu esimesed, ja ma olengi sellest kirjutanud muidugi, et esimesed Tartu käigud, see oli nagu välismaale minek. Et sa ikkagi võtsid toidu kaasa ja see on mingi tohutu kauge sõit. Ja see on huvitav, et kui vahel küsid siin oma Tallinna tuttavatelt, et kuule, et millal külla tuled Tartusse? Oi, see on nii kaugel. Ja siis ma ikka tuletan meelde, et tegelikult see on sama kaugel. Nagu mina täna tulin supsti siia ja tegelikult see tee annab sõita küll ja eks ma olen juba nagu ära harjunud ka ja rongiliiklus on suhteliselt mugav, et see on juba alla 2 tunni. Teed natukene tööd, seal wifi on olemas, eks ju, et päris kiiresti saab liikuda 2 linna vahelt. Aga tõepoolest nii ta on, et Tartu inimesi ma tean palju, et kas liiguvad, käivad Tallinnas ära, teevad oma töö ära või käid külas või käid mingil üritusel, tihti lugu on ju üritusedki on meil siin pealinnas või televisioon ja raadio, et siis selleks tuleb siia tulla kohale, aga koju võib sõita ikkagi koju. Kui rääkida sellest, et võib-olla sa ikkagi liigud veel aeglasema elutempo poole, siis kolid nii-öelda metsade keskele, siis mul üks sõber ütles kunagi, et ta tahaks
elada majas ja sellises kohas, kus ta saab nii-öelda uksest alasti välja astuda niimoodi, et keegi teda ei vaata, ehk siis naabrid on piisavalt kaugel, on ju. Ja natuke see mulle tundub, et see on niisugune iga eestlase niisugune salaunistus või siis kas kõik me nii-öelda kas sa näiteks Karlovas suheldes Karlova inimestega, kas kõigil on ikkagi salamisi plaan siis ikkagi sealt Karlovast veel aeglasemaks? Vaat seda ma ei tea. Ja ei pruugi nii olla. Ei pruugi. Ma tean inimesi, kes on seal ikkagi elanud väga-väga pikalt ja ilmselt plaanivad ka edasi. Aga jah, et see... Jah, ma saan seda endale lubada seal praegu. Mind vaatab küll ja nii astungi välja maal, nagu sa kirjeldasid. Ja lähen jõkke ujuma, ainuke, kes mind seal vaatab, on praegu jäälind olnud, kes aeg-ajalt näitab mulle, kuidas päriselt see kalapüük käib. Et selleks ei ole vaja ritva ega midagi, see käib lihtsamalt, kui mina seda arvan. See on miski geenimälu, midagi ürgset meie sees, mida me mäletame. Ja me tunneme ennast ju, me oleme kummaline rahvas, et kui me selle päris õige punktiga iseendasest kontakti saame, siis meile meeldib minna kas või öösel rappa. Hüpassaare rabas, kus toimuvad siis need jaanipäeva aegu, kus on öökontserdid, päiksetõusukontsert. Ja siis sa vaatad neid inimesi, mulle hästi meeldib, ma olen nüüd mitu aastat käinud. See kontsert hakkab öösel kuskil kell 3. Ja siis sa lähed seal pimedast, kottpimedast. Ja siis need inimesed tulevad üle Eesti erinevatest kohtadest. Nad ei räägi väga midagi, lähevad vaikselt, töta, mööda seda laudteed sinna Rabasaare peale. On magamiskotid või asjad kaasas. Siis sa mõtled, issand, kui toredad me oleme. Kellelgi teisel võiks hakata hirmus, kus sa lähed moodi pimedas, rappa, täitsa ulbeast, muusikat kuulama, seekord toodi veel, orel toodi rappa. Et kui äge, et me sellised oleme. Ja siis sa näed, et vaatad neid inimesi, kes seal on niimoodi oma magamiskottides või tekkidega või mingite matkatoolidega. Ja siis mõtled, issand, kui toredad me oleme niimoodi. Et mulle tundub, et midagi, et me oleme sellised nagu Kungsmoor, vaata. Oled ju Kungsmoori lugenud, aga Kungsmoor läks hukka ära, kui ta linna tuli. Mulle tundub, et midagi sellist on meiega juhtumas, kui me liiga palju linnas oleme, et oleks hea leida kas või see tasakaal, et vahepeal olla ära. Et seal maal olles sa kuidagi saad aru, kui vähe tähtis, seal rabas olles, kui vähe tähtsad on kõik need tülid ja madinad, mis toimuvad kusagil uudistes või poliitikas või äris või tont teab kus, et see päris asi on siit ikkagi kusagil mujal, et see, mis inimesed on oma ülemõtlemisega ja närvilisusega tekitanud, et see ei ole päris. Et see on midagi, me teeme natukene valesti, et sellist ennast hävituslikku protsessi on hästi palju, aga siis lähed metsa, vaatad neid puid, kes on seal olnud võib-olla 100 aastaid. Kõik on hästi, kõik läheb edasi. See on nii vähe oluline see selline niisama mõttetult kiirustamine, kellegi peale nähvamine, midagi arvamine, kellelegi halvasti ütlemine, niisugune nurgelisus. Ja siis vaatad seda voolavat jõge ja et seda teist poolt on tarvis või seda tasakaalu on vaja ja ma arvan, et seda on kõigile vaja. Aga kui me väga kaugele jääme sellest, põlvkondi kaugele, siis ma arvan, et võib tekkida hirm ka selle vaikuse ees ja ma mõtlengi, et huvitav, kui geenidesse meil võib olla, sest et praegu mina ütlen, et see tundub iga eestlase salaunelm elada sellises keskkonnas ja olla seal, on ju. Aga võib-olla inimesele, kes ei ole kunagi sellest maiku suhu saanud või ei ole kunagi puutunud kokku sellise maailmaga, millest kirjutab Mikita või ei ole on ju elanud, ta on sündinud siin Tallinna kesklinnas, ongi täiesti uue põlvkonna inimene, tema ei tea või tema ei teagi seda, mida igatseda, on ju, et temale tundub see võib-olla siis see võib olla hirmutav ja see võib olla hirmutav, et mine tea, kes seal põõsa tagant tuleb. Seal on loomad ka. See on hästi veider, et pime mets on mulle tundunud kohati siuke nagu õdus koht või hämar mets on ju. Eks ju, vot just nimelt. Aga nüüd, ja ma olen enam kui kindel, et see keskkond, milles me viibime palju,
et see mõjutab meid, et noh, et kui sa võtad, noh, lähme nüüd siit Eestist näiteks välja kuhugi, et noh, et arusaadavalt on selle inimese elamine, olemine, ma ei räägi sellest, mis asjad tal on, vaid see, kuidas ta ennast tunneb iseenda sees. Ma ei tea, lähme Keenia külla kuhugi või lähme siis kuskile sinna Tokyo suurlinna. Et on täiesti erinevad maailmad, täiesti erinevad tajud ja maailmad. Mida sa märkad, mida sa tajud, mida sa kuuled, näed, mida sa tähele paned. Et ja nüüd on küsimus, et kuidas me tahame või mis suunas me tahame liikuda. Mõnes mõttes on muidugi väga õige ja hea, mida rohkem meid elab üksteise otsas, seda vähem me neid ressursse raiskame, eks ju. Et nagu sipelga kuhi, et las nad elavad nii, aga et kui sa mõtled, et mis asi see on, et kui sinu all elab külje peal üleval igal pool nendes suurtes korrusmajades, et kõik see energia on kõik sinu kokku pressitud, et sa võid uskuda või mitte uskuda, aga ma arvan, et sellest erinevusest saad aru, et kui sa lähed sinna tõesti metsa või rappa, et siis järsku on kõik kuidagi teistmoodi. Et ise endaga päriselt kokku saada ja et olla siis on vaja seda teist tempot ja aga ega sellest mugavustsoonist välja tulek ei ole mugav ja ma usun, et väga paljud ütlevad, mul on väga hästi, et mul on kõik väga hästi. Sest sa oledki see on see, millega sa oled harjunud. Aga võiks proovida leida neid teisi viise, sõita mingiks ajaks natukene eemale. Küll selle koha leiab. Äkki kunagi tulevikus kajastub see ka meie turuolukorras, et kuskil mingis hajakülas maja maksab sama palju kui Tallinna kesklinnas ja ka Tallinna kesklinna korter on kõige odavam asi üldse. Aga see on veider, sest ma imestan, et appikene, et vaadake, mis asjad maksavad ja siis sa mõtled, et miks ma... mida sa kõike sa saaksid? Veel on Eestis neid kohti, mis on imekaunid, kuskil täiesti puutumatus looduses, et veel on võimalik endale leida. See on tohutu luksus ju tegelikult. See on meeletu luksus. Mõtle, miljardärid, kes ehitavad endale tohutuid seinu, müüre, ma ei tea, kusagil Dubais, et seal siis elada, et sul oleks mingigi privaatsus. Aga ma lähen ja jalutan Ihualasti oma majast jõkke, ujun, olen ja seda ilu on lihtsalt neid tohutult palju, seda puutumatut loodust, seda kõike, et ma olen miljardär ja see ei maksa nii palju. Et lihtsalt nagu mõelda et ega see elu on nii üürike, lihtsalt nagu teda ei ole nii palju, et teda, mis siis oli, et olin nüüd siin maa peal, elasin ära, mis tegid siis tööl, käisin jälle tööl, siis närvitsesin ja karjusin kellegi peale. Ja see ongi see. Et võib-olla anda endale võimalus midagi muud ka kogeda. Mingi hetk tundub jabur see, et mis sa siis ära oled teinud viimase 5 aasta jooksul ja siis ütled, et ma ei tea, ma olen kõige kuumemate baaride kõikidel avamistel käinud ja mingi niuke asi. Aga üks ei välista teist, ma ütlen, et tegelikult jõuab seda ka. Et kui sa ise oled nagu rohkem paigast, siis sa näed, et tegelikult jääb energiat nagu selleks ka, et kui on vaja tulla kuskile mingi tore avamine, muidugi ma tulen. Et see ei ole üldse küsimus. Inga, kuidas sul see kirjutamisprotsess välja nägi? Et sul oli teada, et raamatu suur pealkiri on Minu Karlova. Kui kaua sa seda kirjutasid ja kuidas sa kirjutasid ja mis päeva ajal sa seda kirjutasid? Kas hommikul või õhtul? Selle raamatu kirjutamise juures üks asi, mis ma püüdsin teha, ma olen neid minu sarja raamatuid osasid lugenud ja osasid näinud, kui loetakse. Et näiteks tihti lugu neid loetakse siis, kui lähed reisile. Lähed Hispaaniasse reisile, võtadki kaasa Minu Hispaania, lähed Saksamaale, Minu Saksamaa ja nii edasi. Ja just reisidel olles, kui olid kellelgi teisel kaasas, ma sain aru, et ta võiks olla nagu mitte väga pikk ja väga keeruline lugemine, et ta võiks olla nagu kergelt omandatav, et sa saaksid nagu kergelt mingisuguse ülevaate ja edasi sa saad juba ise uurida. Et ta ei pea olema selline teadustöö või et raamat, mis võtab väga palju aega sinu et lugemise jaoks. Et see oli üks asi. Muidugi ma arvasin, et ma kirjutangi seda Karlovas ja selgus, et ma Karlovas kirjutasin seda tegelikult vähem. Et alustasin, ma praegu just märkasin, et vaata, kui sa keerad teistpidi, see moodne aeg, ma tegin selfie
on see pilt ja huvitavad, nad küsin mu käest, ise valisid selle pildi. See selfie on tehtud Arvo Pärdi keskuse seal tornis üleval. Ja seal ma kirjutamist alustasin ja see lihtsalt juhtus nii, mul sõbranna soovitas, et kas sa oled kunagi käinud, ma ei olnud ja jällegi soovitan, kes ei ole käinud, teistmoodi aegruum olemise viis on seal, et minge ja kogege. Ja seal oli siis võimalik võtta endale selline nagu lugemistuba või kuulamistoad on need vist pigem. Ja see niimoodi klõps kinni panna ja sa oled seal toas, sul vastas on see männiv mets on ju, puud paistavad ja see oli kuidagi nii hea olla. Ja siis ma alustasin seal. Ja Arvo Pärt mängib? Ei, seal ma ei... Mulle ei meeldi, kui midagi veel lisaks on. Ma olin vaikuses. Ja alustasin seal. Väga palju olen kirjutanud oma maakodus olles. Karlovas kindlasti ka, aga mul nagu konkreetselt ei tule meelde. See ei ole hommik, see ei ole õhtu. Küsimus ei ole nagu päeva ajas, vaid küsimus on vist pigem selles rütmis, millesse ma ennast viin. See on nagu mingis mõttes meditatiivne seisund. Et kirjutada lihtsalt, et nagu tööna, et ma nüüd istun maha ja kirjutan. Niimoodi ma ei oska, et ma ei ole ka kirjanik, et mul ei ole ka sellist vajadust, et mul on vaja, et ma ei tea, siin maht saab täis mingi aja peale või et seda mul ei ole, et see tähendab seda, et ma ikkagi teen selle enda jaoks eriliseks selle aja ja siis ma olen otsinud jah seda, kas maakodus olles või niimoodi, et ma saan olla täitsa oma ette, kogeda, mõelda, mis on see, mis on minu jaoks oluline, mis ma tahan, et seal kajastuks väga paljud lood ja intervjuud, et see ei ole ainult nagu minu lugu, vaid ma olen sinna pikkinud ka väga palju siis sõprade lugusid, nendega rääkinud, kuidas nemad seda Karlovat näevad ja väga paljud ka nendest vestlustest on olnud tegelikult niimoodi, et ma olen seal maakodus, siis ma olen kas helistanud või oleme teinud videosilla vahendusel niimoodi kohtunud. Ja mõndadega siis ka Karlovas koha peal, aga väga palju just maakodust ja et mulle meeldib see rütm, mis kirjutamisega kaasneb või see, et sa saad olla kuidagi nagu teistmoodi, niimoodi nagu see kuidagi tasakaalustab mind ennast, et väga palju minu töö on ikkagi see, et sa oled näitleja või siis sa laulad või et sa annad välja seda energiat ja oled võib-olla jällegi kuidagi nagu teistmoodi olemine on see. Ja siis mulle meeldib tasakaaluks hoopis midagi muuta ja siis mulle meeldib kirjutada, süveneda, olla rohkem iseendaga koos. Ma mõtlen, et sa oled selles mõttes nagu minu arust väga tasakaalukalt maha saanud, et siin on minul, kes ma olen Karlovas elanud, on siin palju äratundmisrõõmu, aga samas siin on ka piisavalt selline erinevateks lõikudeks jaotatud, et ja ka natuke selliseid ajaloolisi fakte Karlovast juures, et ta on ka piisav sellisele inimesele, kes kunagi ei ole seal käinud on ju, ja siis loeb kuidas ta kunagi põles või kuidas seal kino oli või mis seal on ju toimub, et kui ma muidugi seda põlengu kohta lugesin, siis ma mõtlesin, et inimesed, et kui teil linnaosa korduvalt põleb kogu aeg, majad on üksteise lähedal ja puust, et siis äkki oleks aeg hakata ehitama kivimaju. Aga seda ei ole Karlovas juhtunud. Jah, teda muide, ega midagi ei ole teha juhtub ja praegu ja ilmselt ka tulevikus rohkem sellepärast, et ehitusnõuded on sellised, et nii nagu vanasti on neid maju sinna ehitatud, nii neid enam kindlasti ei ehitata. Et need on need vanad majad, et väga hea on, et kui need suudetakse säilitada maksimaalselt, aga ka uued, mis sinna tulevad, et need on ikkagi kivi või siis betoon või siis lüüakse laudisega üle, et see välisilme võib jääda nagu sarnane, aga et need kivimaju tuleb sinna vahele, aga ma usun, et sa saad aru sellest vahest, kui sa oled juba seal, ma ei tea, kus sa Tähetänavas elasid, aga et kui sa oled elanud puumajas või siis sa elad panelkas või siis mõndades nendes päris uutes siis korterelamutes, kus ei ole tegelikult nagu sa tunned, sul ei ole õhku. Sa tee aken lahti kogu aeg, sest kõik on nii hermeetiline, need 0 energiaklassimajad või ma ei tea, kuidas öeldakse, või et milline õhk ja hingamine on selles puumajas.
eks ju, et see on hoopis midagi muud või see puudega kütmine, kütmine ja mis teeb sul põrandad mõnusalt soojaks ja see on hoopis teistsugune. Ma mäletan aegu tagasi siis, kui Eino Baskin sai siis linna poolt sai mingi munitsipaalpinne, ju ta oli siis ka seal sundüürnikest üks, kes pidi oma pinna loovutama ja ma mäletan, et ta elaski enne siis nagu Pumes ja siis sai siis uude nii-öelda siis kortermaja. Ja siin ka sa ei kujuta ette. Siin ei ole midagi hingata. Et öösel magab, on ju, ja ta ei saa, hommikul ärkab üles, kulk kuivab, on ju. Ja siis ma õpetasin, et midagi ei ole teha, et sa paned need märjad, mingid linad või asjad, paned sinna radikate peale või kuidagi siis, et see on vahet, aga need puumajadel on oma väga suur võlu. Et midagi ei saa salata ja see kõik see puitarhitektuur, mis on veel säilinud, et see on asi, mida hoida. Et aga jah, et näha on, et ega praegugi ja ka tulevik, et pigem ei ehitata puidust, vaid need materjalid on hoopis midagi muud, on kaasaegsemad, et aga õnneks on neid vanu maju päris palju säilinud, nii et loodetavasti neid suudetakse hoida. Ja uutes majades inimesed räägivad, ma täpselt ei tea, aga et siis peab ostma endale selle õhu niisuti tuppa, et siis pidi jube hea olema. Siis on hästi mõnus. Minge maale, tehke uksed, aknad lahti, magage seal. Ja. Siis on pigem see, et sa pead seda niiskust nagu talletama või kuidagi kontrolli all hoidma, et su seinad ei hallitaks. Aga ei, loomulikult on ju ka lustilisi hetki, nagu meil praegu on see, et meil on katusekorter ja osa katusest on plekist, mis tähendab seda, et suvel kui meil on need mõned hästi soojad päevad, siis meie elamine muutub võimatuks. Meil on saun korteris ja see ei kao ära ka öösel. Sellepärast, et see katusekorrus kuidagi akumuleerib terve selle soojuse ja kui väljas juba temperatuur langeb, ütleme sinna 25 kraadi juurde, sul toas on ikka 32. Et see ei lange mitte kuhugi, sa käid duši all öösel mitu korda, et üldse kuidagi ellu jääda. Et nalja saab ka. Ja need mõned korrad nende aastate jooksul, oi, me oleme, praegu on võimalik maakodu siis võtta ette ja sõita sinna ja on natuke kergem, aga oi, me oleme teinud, me oleme hotelli läinud, me oleme puhkekodudesse läinud, sest sa ei saa kodus elada, ei ole võimalik. Ja siis me räägime alati sellest, et et äkki peaks ikkagi selle mingi õhksoojus, mingi asja sinna panema või mingi konditsioneeri, et äkki ikkagi. Ja siis lähevad need paar päeva möödas, ei ole midagi. Aga see aasta, just alles hiljuti, see oli möödul nädalal, oli täpselt see olukord, et ma vaatasin seda Toomast, mõtlesin, et nüüd vaagub hinge, sest tõesti, ta püüdis seal olla, midagi sa teha ei suuda seal korteris. Ja siis õhtul pakkisime asjad ja läksime, sõitsime hoopis Kiidjärve äärde ja olime seal sõprade puhkekeskuses ja ööbisime seal, et saaks magada. Koer ka, et koeral on muidugi eriti keeruline niimoodi. Ja neid öösid ma mäletan ka sellest plekkkatusest, et sa lihtsalt sa tahaks magada niimoodi, et võimalikult vähe su nahka puutub nagu lina, sest kõik on nii kellelegi, see on täiesti ebaromantiline, et sa ei taha, ei, midagi romantilist seal ei ole, et kui Toomas liiga lähedale tuleb hingama, et siis ruttu mujal, tõesti, ma olen maganud elutoa aknal ja siis ma olen vannitoas maganud selle kivipõranda peal, praegu on see koer, magab veel seal rohkem ja aga mõnes mõttes on selle midagi nagu ütlemata toredad ka, et mingid omad väiksed veidrused. Ja muidugi see, et kuna need majad on vanad, siis need torustikud ja kõik need konstruktsioonid on ju vanad, et kuigivõrd palju on neid ju kõikidel majadel vahetatud ka, aga ikka tuleb üllatusi, et kuna parandused on ju käinud erinevatel aegadel, siis kunagi ei tea, mis asi kuskil saba annab ja meilgi on juhtunud siin seda, et nüüd alles möödunud talvel, et kui tuli siis alumise korrusel, kuna sealt kuskilt midagi tilkus, tuli välja, et tuleb üles võtta terve, neid töömehi. Nad tulid üles, vaatasid seda meie põrandat, mis on valatud ja kus on kõik see põranda soojustus ja see vannitoos. Ja siis ütlevad, et aga nüüd see tuleb meil kõik lahti lõhkuda. Nagu kõik, seda WC välja, vanni, kõik välja, kraanikaus, kõik asjad. Sul ei ole tualetti, sul ei ole pesemis, nagu talvel. Mis nüüd saab? Ja edasi, et ja siis
et noh, et nüüd ikkagi tuleb remonti, siis ma palusin nagu reaalselt need 3 meest, nad tagurdasid ennast sealt korterist välja, kui nad nägid mu pilku, ma ütlesin, et homme hommikul räägime uuesti, et ma rahunen vahepeal. Aga tõesti see niimoodi välja nägi, et algaski siis meil ootamatu ja kiire remont ja said seal torud vahetatud ja kõik sai maru hästi ja praegu on kõik väga tore, aga siis Toomas ikka helistas mulle, et kui ma käisin siin etendustega üle Eesti mängimas, et see alati õhtu helistasin ka, on sul ikka meeles, et käid kõigepealt kusagilt tanklas läbi, et külastad tualettruumi, siis tuled koju. See appikene küll. Et aga saime hakkama. Nii, et kaua see saaga kestis teil siis? Oi, see oli ikka mingi paar nädalat, mingi 2 nädalat julgelt või, et ega seda kiiresti ei saanud lahendada, aga noh, tore, et eks seal on omad plussid ja miinused, aga neid plusse on lihtsalt nii võrratult palju rohkem, nii et see kõik väärib küünlaid. No ilmselt Karlov on ka selline, et kui väga suur häda kätte tuleb, siis saad naabrite juurde vetsu minna. Täpselt! No kui palju sul on seda Lasnamäel elades, vaat seda ma mäletan, nüüd see oleneb muidugi sellest, et kui hea on sinu keeleoskus või kui sotsiaalne sa oled. Lasnamäel ma mäletan küll seda, et küll mind võtsid seal omaks kõik Anfissad, Vasjad, Nikolaid ja siis oli ka selline oma trepikoja kommuunis, muidugi see maja oli tohutult suur, et ega seal kõiki ei jõudnud teada, aga mingi väike selline pesa nagu tekkis ja sealt näiteks Õismäel vastupidi, ma ei teadnudki, kes mu naabrid on. Et keegi moka otsest võib lõdus tere. Rohkem ei suhtlegi. Ja siis keegi varastab sul midagi auto küljest ära. Kusagi nagu hirmused appi. Ma ei tea, kes need inimesed siin on, kus nad on, mida nad teevad. Ja siis see, mis on Karlovas, et tõesti, kellelegi tuuakse tomateid kuskil, siis on tervel majal tomateid. Meil on sõpradel on saialille pagariäri Tartus ja siis vahel neil jääb saiakesi või mingeid pagaritooteid jääb üle. Toovad meile, siis me jagame kõigile, kes meil seal Karlovas on. Kõik saavad söönuks. Kui tudengid elasid teisel korrusel, oi, neil oli rõõmu, et kui oli jälle saiakese päev. Et nii on, jah. Kellelgi midagi on, kellelgi tuuakse maalt mune või et see on küll jah, et sa tead, kes on need inimesed, kes su ümber on. Mitte ainult sinu majas, aga sa tead nagu kõrvalt ka. Ja sa ikkagi ütled viisakalt tere või jääd rääkima või kuidagi see on normaalne, me kõik elame seal. Ja see loob selle turvalise keskkonna. Ja. See on tõesti huvitav. Ma ise elasin nüüd enne, kui ma siia Keldrimäele tulin, elasin Pelgulinnas, siukses nii-öelda uuemas majas, kus olid hästi paksud seinad ja kõik oli hästi moodne ja hästi mugav muidugi ja ilus nägi välja, on ju. Aga nüüd ma elan sellises vanakooli Panelkas 8. korrusel, kus on see hästi vana pruun lift. Ja noh, ütleme 90% minu naabritest on venelased, on ju, aga seal ma suhtlen naabritega palju rohkem, sest meil on see liftisõit. Et seal sa ikkagi hakkad rääkima ja siis paratamatult räägid vene keeles. Või Lasnamäel näiteks, et kui sul satub selline naaber, kelle nii-öelda tööpäev algab õhtu hilja, et küsib, et kas sul on äkki midagi ka vaja, plaadimängijat või televiisorit või aga vähemalt omasid hoitakse, et sa tead, et omasid hoitakse, et nii jabur, kui see ka ei ole, et see kogukond ikkagi hoiab kuidagi rohkem kokku või vähemalt sa tead või suhtled. Et mujal on jah, seda kuidagi olen ma kohanud vähem, aga Karlovas on see olemas. Kas Karlovas kuupood on veel olemas? Muidugi on. Sealt saab osta. Me räägime juba liiga kaua, siis ma hakkan rääkima asju, mida ma ei peaks rääkima. Ühesõnaga, kellest tuleb, on ka siin raamatus juttu, on Merike Mikkel Merka, kes siis Karlovas oli seal kunstipoe perenaine, minu hästi hea sõber ja Merike selle meeldis, ma tean küll, et ta jõi mingi veini, punast veini või niukest. Aga ükskord ma läksin sõbrannale, läksin külla Karlova teise serva. Sõbrannal kuule tead, et mine too veini, ma mõtlen, kust ma jõuan, et kuupood lahti veel. Ja siis läksin ja vaatan ja ei oska valida seal. Et kes nüüd ei tea, kes ei ole kuupoes käinud, seal on siis niimoodi, et need asjad on veel selle müüja selja taga, mitte see, et sa ise riiulist võtad, aga sa pead nagu näitad näpuga, et mul on seda ja seda vaja, eks ju. Ja siis ma vaatan seda veini riiulit ja ma ei tea, nii spetsialist ka, ma ei oska valida. Ja siis ma palun seal, et millist veini
ja siis, kuidas see müüa mulle niimoodi näitab silma ja ütleb, prouad valivad tavaliselt seda veini. Ma juba sain aru, kellele vihjatakse. Et kunstipoe Merkale. Et prouad valivad tavaliselt seda veini. Ja nüüd meil on jäänud selle sõbrannaga, et tõesti, kui me käime, siis me palume prouade veini palun. See tähendab seda, et siis juba ilmselt osatakse meile anda see punane vein, mis on siis hea vein. Et prouade veini saab Kuupoest. Ja Kuupoest on kõik, põhilised asjad on olemas seal, et ja inimesed käivad ja kuidagi ta on nii armas ja sellised poode pole jäänud eriti. Sellised päris poode, see ikka on mingid ketipoed, et on need riimid ja asjad, aga see on selline omamoodi pood ja seal on tore käia, et kui sa käid, tahad jäätist näiteks minna ostma, siis lastega me ikkagi lähme ratastega või jalutame pigem Kuupoodi. Et see on nagu selline meie pood. Vot see on üks asi, mis mulle tohutult siin Tallinna juures meeldib, et siin on selliseid neid väikseid poode veel ikkagi üsna palju. Tartus on neid tõesti vähe. Kirsipood, Kuupood, siis oli vist Hernepood, rohkem ei tulegi praegu pähe. Aga sealt nad kadusid üsna kiiresti ära. Ketipoed söövad välja, midagi ei ole teha. Suured poed on ju. Et Tallinnas neid selliseid nurgataguseid, ägedaid väikseid poode on siin ikka kõvasti igal pool. Et need tekitavad alati sellise tunde, et nagu oleks kuskil ajast tagasi läinud. Ja see ongi armas, see on nii tore. Aga siis tervitame äkki Karlova Kuupoodi ja tõmbame otsad kokku siin. Jah, tervitame Kuupoodi ja kõiki karlovlasi, kes ei ole veel söandanud siit pealinna rütmist välja tuisata, siis olgu ükskõik, ma ei tea, sügis, talv, kevad, suvi. Tulge julgelt ja jalutage, ma arvan, et paljud on võib-olla sattunud Karlovasse ilma, et nad ise seda teaksid, sest Tartus tõesti linnaosad vahetuvad väga kiiresti, et nad on tillukesed. Tulge Karlovasse. Vot, ja kes seda raamatut loeb ja varem seal käinud ei ole, siis kindlasti tahab sinna tulla. Otsigu meid üles. Aga aitäh sulle, Inga, et tulid ja rääkisid Karlovast. Aitäh, et kutsusid. Eesti Esu.